Það alveg ískalt núna, maður. Það alveg bara, sko, það alveg rosalega mikið frost úti og það einhvern veginn kemur bara inn gluggann. Hann alveg ískaldur glugginn. Og svo ég að berfættur, mér svo kalt á tánum og gólfið svo kalt og það sko enginn úti að leika þegar það svona rosalega kalt úti. Það maður varla getur bara staðið á gólfinu hérna. Svo ekkert einu sinni hægt að leika sér þegar það svona kalt í herberginu. Þá manni alveg bara ískaldir á manni fingurnir og maður getur ekki einu sinni haldið á fjærstýringu til þess að leika sér í PlayStation því að það svo kalt. Þetta bara eins og á norðurpólnum. Vá, þar kalt. Ég get eiginlega fullvissað ykkur það að það miklu kaldara þar heldur en hér, sko. Ég myndi sko ekki vilja eiga heima á norðurpólnum. Þar allir örugglega að frjósa í hel eða eitthvað, sko. Við vorum nefnilega búin að stilla ákveðinn hita í herbergi, en það allt farið forgörðum, sko. Mamma þarf að hringja á pípara, við vorum með vetrastillingu, þá átti hitinn að hækka, svo vorum við með sumarstillingu og þá átti hitinn aðeins að lækka, en nú það allt í rugli. Eini maðurinn sem ég þekki sem getur bjargað svona málum, það Villi. Ég ætla að athuga hvort að Villi sé heima og spurja hann hvað best að gera í svona stöðu. Villi! Hæ, Sveppi. Hæ! Ertu heima hjá þér? Já. Heyrðu, ég í rosalegum vandræðum. Hvað að, vinur minn? Það svo rosalega kalt hérna inn í herberginu að ég alveg bara að frjósa í hel. Það eru bláar á mig tærnar og ég get varla gert neitt með puttunum. Það kemur ekkert óvart. Það mjög djúp lægð suðvestur af hvarfi sem þokast hægt í austur og hún blæs heimskautavindi yfir allt Ísland. Ertu að meina þetta? Já. Hlaut að vera, sko. Ég með glænýjar veðurtungnamyndir hérna í tölvunni minni. Já. Ég hef verið að fylgjast með þessari lægð. Einmitt. Og hvað ég að gera? Þú verður að koma yfir og reyna að bjarga mér, sko. Þú verður að koma og hlýja mér. Bíddu, ég kem yfir eins fljótt og ég get. Ég þarf að klára eitt verkefni hérna, svo kem ég yfir eins fljótt og ég mögulega get. En það sem best að gera í svona stöðu, Sveppi, að fara upp í rúmið til dæmis. Farðu upp á einhvern háan stað, því eins og við vitum, þá leitar hitinn upp og kuldinn niður. Þannig að því neðar sem þú ferð, því kaldara verður. Já. Þú kemur yfir. Ég kem yfir eins fljótt og ég get yfir og út. Yfir og út. Já. Þetta líklega rétt hjá honum, Villa. Það best að halda sig einhvers staðar hátt uppi. Það alveg ískalt. Hæ. Hvað kalt, Sveppi? Já. Að frjósa. Ég líka. Þetta ekki hægt, Sveppi. Hvað er það að gera? Hvernig skrúar ekki frá ofnunum eða eitthvað? Það alveg ískalt inni. Ég get alltaf verið. Sérðu, ég berfættur. Já. Það ískalt. Ég alveg með bláar tær og bláa putta og ég get ekki einu sinni spila PlayStation. Þú voru að gera eitthvað í þessu. Akkur mamma ekki búin að græja þetta? Það á að koma pípari eitthvað og eftir helgi og ég get ekkert beðið fram að því, skilju. Við bíðum ekki í þessu ástandi. Ég tek það ekki mál að besti vinur minn búi inn í einhvers konar frystiklefa. Einmitt! Og hvar mamma þín? Mamma sagði bara laga þetta strax. Hún bara, þú veist, orðin ískupurinn í eldhúsi Það ekki. Við erum að skoða pípurnar því að svona lagað, það sem gerist í svona að kalda vatnið, það frýs í pípunum þó að í rauninni heitt vatn frjósi á undan köldu vatni ef það við stofuhitið því að það minna af efnum í því. En það allt önnur saga. Það kaldara í dag hérna heldur en úti, meira segja. Miklu. Já. Ég kom úti þegar ég kom í strætó upp og niður. Það var bara svona, já, pínu kalt, það þessi djúpa lægð sem að þokast hérna hægt austur yfir landið. Já. En það sem við þurfum að gera alltaf í svona og það sem maður alltaf gera þegar maður kalt að klæða sig vel. Við skulum fara í öll fötin sem það átt í húsinu, einasta snitti og setja á höfuðið því að 8-10% af hitanum fyrir hér upp. Já, það fötin í skáp. Hérna. Já. Hérna föt.
Jögging. Höfuðið byrjað á höfðinu. Já. Úlpa, já. Hann var að vera heitt á höfðinu. Já. Sko, svona. Já. Svona. Kallt. Þetta er gott. Þetta er enda bólur. Þetta er mjög mikilvægt. Þetta virkar eins og lambhúsetta. Jakki. Og það er til 2 tegundar af lambhúsetta. Önnur heitir lambhúsetta, hin heitir mývasetta. Hún er aðeins öðruvísi. En virka báða eins. Hérna settu þetta á höfuðið. Peysa. Gott, nú helduru varmanum inni. Því að mér skjáttlast ekki þá er varmaleiðinni jafnan ekki að svíkja okkur núna. Peysa. Hér, hvað er þetta? Ein peysa, já. Og þú voru að klæða, ég ætla ekki að vera einn hérna eftir og setja uppi með þig helfrosinn og þurfa að borða nesti mitt einn. Sér, veistu það? Mér er strax orðið hlýtt. Já. Ha? Það er nú bara því að ég er hlýtt. Þér svona í gegnum tíðina, sko. Það finnur strax að við erum aðeins að sigrast á náttúruöflunum. Passaði þig. Kastinn hérna. Passaði þig. Svona. Ég verð að fá okkar á tæknar. Start á þessu. Eða þessu. Já. Nei, start á þessu hér. Já. Svona. Ég er að vera okkur góður. Man er strax farið að hlýna. En ég finn samt fyrir kuldanum. Hann bítur dálítið. En við erum að klæða hann á okkur. Já. Ég held við þurfum að hugsa allan líkamann eins og andlitið á okkur, þá verður okkur ekki kalt. Komdu. Manstu, við þurfum að fara eitthvað upp. Já. Ég skal hjálpa þér. Komdu. Upp í rúm. Á 3. 3. Hvað þú, vinur minn? Ég slít mér hættu. Nú erum við komnir á öruggan stað í bíli. Villi. Við þurfum að búa okkur til svona tjald. Já, Hérna er teppi. Já. Við ætlum að búa okkur til svona sveppateppatjald. Það er mjög sniðug hugmynd. En þá getum við einangrað okkur ennþá meira frá umhverfinu og haldið hita inni hjá okkur. Já. Ertu tilbúinn? Já. Má ég sjá, svona. Búi. Hérna höfum við strax skýlt okkur aðeins fyrir náttúruöflunum. Já. Hefur það svo kalt í andlitið, það er svo frostið bíti mann í andlitið. Já. Við höfum kannski gett að klæða okkur meira. En það sem að gerist reyndar oft er að pólfarar eins og Haraldur pólfari og fleiri sem hafa farið á Norðurpólinn, þeir koma tilbaka fullskeggjaðir. Það er sennilega þegar þið fá sér bara skegg á Norðurpólum því það er svo kalt. Já, það ver andlitið. Já. Ég hef með hugmynd. Við búum okkur bara til skegg. Já. Ertu til í það? Fljótur, já, fljótur bara. Þá verður okkur ekki... Pítur, svona. Ég ríf bara smá hérna. Má sjá, svona. Hérna. Já. Hérna er skegg. Sett á þig skeggi. Svona. Svo kalt. En við skulum samt komast alla leið á Norðurpólinn. Vá, mér er strax orðið hlýtt. Já. Í andlitinu, sko. Það væri nú gaman. Það er augunum samt. En það sleppur alveg, ég hefði bara lokuð. Það væri nú gaman að fara í svona heimskautsleiðangur, heimskautaleiðangur. Já. Við getum gert það, við erum á skipi. Þá gætum við kannski hitt sel og fara að veiða eitthvað svoleiðis. Sér kannski norðurljós. Norðurljós. Og ísbirni. Ég gæti tekið kannski sýnishorn af snjó til að rannsaka. Já, hvort þetta sé sami snjórinn og heima á Íslandi. Já, kannski fíkur hann allur þangað á sumrin. Þannig að það kemur vor og kemur bara vindur og
Og svo Snjórinn getum við situr. kannski veitt fisk og svoleiðis. Já. Hefur að fara í leiðangur? Ég er til í það. Förum í leiðangur. Dum. Jó, taktu kaðalinn með þér. Ég skal slaka þér niður. Já. Slaka þú mér niður. Komdu, Villi. Farðu nú varlega. Það er svo kalt, ég er orðinn loppinn á fingrunum. Komdu, fylgdu mér. Vá, hvað þetta er stórt landsvæði. Þetta er sko miklu stærri en Ísland. Er það? Er Norðurpóllinn stærri en Ísland? Já. Samkvæmt síðustu mælingum mínum þá er hann talsvert mikið stærri en Ísland. Og er bara snjór og klaki hérna. Já. Ég er orðinn svo svangur. Það gerist nú í svona ferðalögum að maður verður svangur því maður brennir svo mikill í orku til að halda sér heitum. Hvað getum við gert til þess að... En heppileg. Við þurfum að Þarna er borða. vök. Já. Wow. Já, flott, þetta er flott. Þetta er lítil Þarna tjörn. er lítil vök. Kannski getum við veitt fisk upp úr henni. Heyrðu, veistu hvað ég sé hérna? Hérna er veiðistöng. Heppilegt. Kanntu á svona veiðistöng? Ítt á takkan og sveiflaðu og miðflóttaraflið sér rest ef þú sleppir á réttum tíma. Reyndu að veiða fisk. Já, við verðum að vanda okkur. Blúps. Ég skal bara slaka honum onni. Já. Ert þú tilbúinn? Jæja, nú er bara að vonast til þess að við fáum einhvern fisk. Það væri nú gott. Það væri Því annars verðum við svangir lengi Já. hér í þessu guðsvolaða einskismanns landi. Já. Veistu það, Villi, ég sakna mömmu. Þetta er allt í lagi sem við erum hérna tveir saman. Já. Það er rosa kalt. Vertu bara hugrakkur. Við þurfum líklega að vera hérna í nótt. Það væri gott ef við getum náði að fá eitthvað að borða. En það bara bítur enginn fiskur á. Vertu bara þolinmóður, sveppi minn. Já. Það gerist allt þegar það á að gerast. Er það? Já. Jæja. Mér er svo kalt. Villi! Nei, rólegur. Villi! Rólegur. Sérðu? Passaðu þig. Hún er alveg bogin. Passaðu þig, þú verður að þreyta hann. Það er búið að bíta á. Þreytan, ég er orðinn dauðþreyttur sjálfur. Fiskinn. Rólegur. Passaðu þig. Og hífðu inn. Já. Gætt að þér og passaðu þig. Ég næ honum. Má ég sjá? Vá. Þetta er karfi. Ertu viss? Þetta er ekta karfi. Hvað hann er fallegur. Já. Það er rotan. Rotan? Já, hvað eigum við að gera það? Við erum að leysa hann. Veistu það, Villi? Þetta er ekkert smá raunverulegt, sko. Það er bara, við erum með veiðistöng og við erum bara uppi á, sko, Norðurpól. Og veistu, það eina sem vantar væri það, ef það kæmi bara, þú veist, ísbjörn eða eitthvað. Ætli hann sé farinn. Jæja, Villi, þetta var nú aldeilis ævintýri. Þetta voru ótrúlegu dagur. Nú er mann að orðið heitt. Aðeins heitt í kroppnum og nú er allt í lagi að vera inn í svona pínu köldu herbyggi, sko. Það er nú allt í lagi.
Jæja, við skulum fara upp í rúm. Það best að vera. Þá erum við nógu hátt uppi til þess að finna ekki kuldann. Já. Komdu. Þetta verður miklu betra, sko. Hérna gítarinn. Heyrðu. Passaðu gítarinn minn bara. Þetta kannski ekki alveg 2 manna, sko. Það svona alltaf því. Hérna gítar. Ætlum ekki að gera einhverja hútónleika hérna og mölva hljóðfærin mín. Jæja. Hefur að syngja eitthvað? Já. Eitthvað skemmtilegt? Gerum eitthvað lag Norðurpólinn. Já. Þangað sem við fórum. Já. Við skulum hafa lagið hlýtt en textan kaldan. Af því það er svo kalt og skulum gera heitt lag. Það er til heit lög. Hljóma vel. Já. Þetta flott. Tilbúinn? Skúbidi-bú. Á Norðurpólnum víst alveg svaka mikið stuð. Ísbirnir sem dansa og selir syngja. Ég sá þá. Sumir vilja meina að þar búi einnig Guð. Því á ég sko erfitt með að kyngja. Ísbirnir á skautum ekki sjaldgæf sjón. Sama hvernig viðrar á þá kappa. Svo kom gat á klakann og það var svaka tjón. Því stærsti ísbjörninn hann fór að stappa. Á pólnum, Norðurpólnum. Já, allir eru hressir og með bros á vör. Á pólnum, Norðurpólnum. Það eru allir, það allir með í för. Lífið þarna niðra þvílíkt sældarlíf. Og þegar ég nú að því fer að hyggja. Fjölskyldun á pólinn, ég hana með mér dríf. Því þar kominn tími til að byggja. Á pólnum, Norðurpólnum. Já, allir eru hressir og með bros á vör. Á pólnum, Norðurpólnum. Já, það eru allir með í för. Á pólnum, Norðurpólnum. Þar finnur þú öll, þar finnur þú þín svör. Á pólnum, Norðurpólnum.